Первый номер бьёт левые прямые удары, боковые. Второй номер уклон, уклон, нырок, нырок. Повторишь? Вот, работа. Раз, два, три, четыре. Поняли? Хьажал, по сторонам иштта меташ, бьёте в лоб. Раз, два, три, четыре. Вот. Раз, два, три, четыре. Поняли? Всё, давай, встали. Встали. Джамалей, хӀанз хьай тӀехьарча хана хинна йола соревновани ювцаг, мича латта хьо, мала моттиг яхац? Да, Грозне шале латтар тхо. Фи ши бой яьккха, первый ваьлар со цу. А фу соревновани яр хьож? Панкратион яр, первый СКО, отборная Россия. Хала бар соперникаш? Да, первый хана хала вар, полуфинал хана. ХӀана хийтар хьона из хала? Аха, стойка дика яр цун. ТӀаккха эшаш мишта дар хьа? По баллам эшаш вар. Дукха борьба яр хьа, ярий? ХӀа. Хьай цига дӀавалале, тӀаккха готовиться дукха яьккхар я, Джамалей, кийча мишта вар хьо цу турнира? Дукха яьккхар вар цига готовиться, ши бутт баьккхар вар, нормально, нормально, да. Форма дика яр хьа, ярий? Дика яр. ТӀаккха хӀанз уж зӀамига яьннай, Джамалей, соревнованеш, тӀаккха хӀанз дӀахо цунах готовиться деш вий, мича латта веза? ХӀанз через месяц просто республике тха Моздоке, цига готовиться деш тха. Абдурахман, хӀанз последний, хӀанз соревнованеш СКО ма хиннай, тӀаккха хьай цига хинна бойш ювц сайга, латта мишта латтар хьо цига? Да, дика латтар. Первый бой я 2-1 котваьлар со, второй бой я хӀирий кхаьчавар цунна, 14-0 котваьлар, третий бой я одноклубникаца кхаьчавар со, и тренера сона хьаеллар победа. ТӀаккха хӀанз шоллагӀа хинна хьа бой 14-0 досрочно котваьлар хьо, ваьларий? Ваьлар, удушающий я. А общем аьлча, хала барий кхоккхе соперникаш? Шозза мара латта вац, кхоалагӀа одноклубник вар са, тӀаккха цунца латтацар со. Первый вар хала, а второй вар ва. ХӀана хийтар хьона из хала? ХӀумац цунна, 2-1 мара котваьнна вац. Абдурахман, тӀаккха хьай дукха ха я именно укх зале заниматься, тӀаккха ММА хӀана хержа Ӏа из вид спорта? Да, хац сона, да, борьба ухаш, моттигаш йоахацар аз уж, из бахьан долаш ММА хьачуэттар-кх. Хьалха борьба тренировкаш яьй? Яьй, да. ТӀаккха борьба накъаяьннай хьона укхаза? Да, яьннай, дукха, дукха ма яьннай. ТӀаккха укхаза хьавеначул тӀехьагӀа хӀанз стойка подтянуть еш мара хилацар хиларий? Хул, стойка мара еш яц, борьба дика я. Стойка дика я хӀанз? ХӀанз более-менее дика ма я из. Основной по корпусу мы ищем, работа по корпусу. Первый номер бьёт передней рукой джеб. Раз, хьартусов. Второй номер встречает уширы. Китариши. Вот, латташ дийша, вот отсюда. Раз, встречаем. Вот, встали в стойку. Раз, встречаем. Понял, хьажал? Левую ногу доворачивай. Левую как хьабеш бой, через правое плечо смотрим на соперника. Отсюда вот бьём правой ногой, снизу вверх. Поняли? Снизу вверх. Вот. Встали, вот отсюда. Раз. Встали. Раз. Поняли? Вот, латташ дийша, вот отсюда. Раз он бьёт, встречаем сразу же. Цу би хьартухача ди, цу, вот, когда он бьёт, вы уже должны его встретить. Китариш? Цу би хьатиха. Когда он возвращает руку на место, тӀаккха оаш тур уже тӀехьа дисача, вы опоздали. Вот, когда он бьёт, вот вы должны встретить. Поняли? Кхетарий? Дерригаш кхетарий? Всё, давай. Абдулмалик, хӀанз фу ха я укхаза зале заниматься, тӀаккха хьа мишта венав укхаза? Да, ах шу да со укхаза, ах лаьа борьба яьхай со ялх шера. ТӀаккха борьба дӀакъаьннай укхаза? Да, алхьамдулиллахӀ, яьннай. ТӀаккха хӀанз из тренировкаш сравнивать еш хилча, ММА е вольная борьба е, хала мича да? Да, ММА кӀезига хала да, на выносливость болх бу дукха. ТӀаккха хьа веначул тӀехьа сенах дукха болх бора Ӏа сначала? Борьба дӀа йохар со дукха. Борьба йор со дукха. ТӀаккха ударка дукха болх бирий Ӏа? Да, кӀезига дукха борьба яьр аз. ХӀанз цу ах шера хьо летавий цхьан соревнованешка? Да, хӀанз дукха я, цхьа кхо-биъ бутт хьалха отборная СКО хиннай тха. Цига первый валар со, кхо бой яьккхар аз цига. ТӀаккха цул тӀехьа СКО шин боя котваьнна, цхьан боя эшаяь, третий валар со. ТӀаккха цига хьай даь результата раьза вий? Да, алхьамдулиллахӀ. ХӀанз ах шера тренировкаш а, ММА, СКО дӀа а ваха, призёр ваьнначул тӀехьа хьога кхаьчача дика результат дий из? Да, нормально. ХӀанз дӀахо латавеш вий Ӏа тӀаккха цунах? Валлахьи, хӀанз цхьан бетта Моздоке эш я тха, межрегиональный турнир я тха. Цига даландар первый. Абдулла, Ӏа дукха ха йий укхаза зале заниматься? Да, цхьа шу да. А мишта хьавенав хьо укхаза? Да, хоза хийтта, интерес йолаш хьавенав со. Тренировкаш я. Хала дий? Да, цхьа бахьан. А хьалха кхыйола вид спорта тренировкаш яь вий? Я, да, борьба яьхай со хьалха. Диъ шера борьба яьхай со. Мержой Хьусен волча. ТӀаккха хьай фу дагадеӀар хьона укхаза хьавена борьба йита-йита? Да. Кхыйола вид спорта попробовать интерес яр хьона, ярий? Да, я, чӀоагӀа хоза хетар сона ММА. Укх соревнованешта аха, моттигаш аха. Хьалха по телевизору хьежарий бойш? Хьежар, да. Соревнованешта аха безам болаш. Хьанна бойшка хьежав? Да, разные. Шортта. А хьайна дика хеташ боец вий хьона вал? О, да. Мовсар ва Евлоев. UFC. А цо санна результаташ де безам бий? Да, Дала аьннадале. Ош голос. ТӀаккха хӀанз ММА дикка результаташ де аьнна, фу де деза хьога хаьттача? Да, къахьега деза. Хьа мел мога. Къахьегий тӀа зале? Хьегар, да. Хала йий шун тӀа тренировкаш? Да, хала я. ХӀанз, Абдулла, дӀаволалуш мара мишта ва хьо ММА заниматься де, тӀаккха цхьана соревнованешка летав вий? Летав, да. Грозный летав со, Шали, СКФО третий моттиг яьяр аз. Цига чу. Районный хиннай, укх ФОКе хиннай уж. Цига второй яьяр аз. Бьёт правой рукой в корпус. Второй номер. Второй номер отбил. Отсюда раз, лоу-кик. Кхетарий? Вот, латташ диш. Вот, раз, два. Латташ диш. Вот, раз, раз, два. Отбили, вот. Стоим, стоим. Раз, раз, два. Сих ца луш, хьажал. Вот, отбили отсюда. Зашагиваем вперёд, раз, отсюда. Отсюда бьём. Раз, в печень и лоу-кик. Поняли? Можете бить в корпус. У вас лоу-кик и в корпус. В голову не бьёте. Вот, латташ диш. Раз, раз, два. Или же раз, раз, два. Поняли? Всё, давай, стали. По очереди ещё. Один делает, второй делает. Последние соревнования, предпоследние были СКФО в феврале. Там два первых, одна вторая и три третьих у меня места. Я повёз пятерых всего лишь. Вот этот результат у меня. А последние соревнования первенства России, вот Чечоев Жамалик был на первенство России, поехал, три боя выиграл, за за третье проиграл. Ну, из-за нехватки опыта. Вот мы с ноября месяца начали работать. И вот. Адам, если в общем говорить, вот за полгода, да, вы уже выступали на таких серьёзных стартах, это говорит о том, что ребята быстро развиваются, да? Да, ребята быстро развиваются, схватывают быстро всё. Ну вот. Вот смотри, Адам, насколько я знаю, у тебя бойцы выступают по разным дисциплинам, да, ММА, панкратион. Ты в дальнейшем планируешь их также выставлять или всё-таки акцент идёт именно на ММА? Ну, у меня смешанное единоборство, я их стараюсь выступать везде, где борьба, ударная техника, везде. А так у меня акцент на ММА. А так я буду выставлять везде, где ударная техника и борьба. Как я уже говорил, Адам, это новый зал вообще. На сегодняшний день сколько здесь ребят тренируется? И есть ли у вас уже основная команда? Основная команда есть, ребята, ну вот, достаточно нормально. Основная команда есть, которая выступает на СКФО, на республиканских турнирах и на первенство России. И, Адам, если говорить уже про набор, да, набор уже остановили или ещё добираете ребят? Набор идёт, набор есть, так что набор всегда приветствуем всех. Любой желающий? Да. Первый номер вызывает. Раз, он джеб отвечает. И то есть, а вот раз, отвечает. Раз, два, отсюда нога в печень. Повторишь? Латташ дийша, вот. Раз, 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 два, три. Встали, вот, раз, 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 два, три. Поняли? После раз оттягиваемся, потом двойка, раз, два, и нога в печень. Повторишь? Вот. С ним же связки шанс. Связывайтесь, вот. Раз, оттянулись, и с ним раз, два, и нога. Повторишь? Поняли? Все, давай, стали.